Kakek buatin patung cantik di kayu ini seperti ini cepat, tapi kakek belum makan. Kakek nggak boleh makan kalau patung ini nggak kakek buat. Aduh, gimana ya, nanti kakek nggak boleh makan. Ya udah deh, kakek bikin patung Elsa dengan cantik. Ya Allah, semoga patung ini bisa cantik supaya kakek bisa makan. Aduh, gimana ya kalau nggak cantik kakek nggak bisa makan. Kesian sekali kakeknya, nanti dia nggak bisa makan, dia kelaparan. Ini udah jadi patungnya cantik banget. Akhirnya kakek bisa makan deh. Ini patung